Niam tais no koj tuaj no koj tham hluas nraug tiag tsis mus txog tsev nqhis txiv tej tuag li. Tsis mus txog nqhis txiv mas koj mag kiag ntag. Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib Hmoob Tshuaj sawv daws nawb. Hnub no ces kuv yuav tuaj nrog niam tais lawv ua teb no nawb. Tuaj nrog niam tais lawv dob teb, teb dib nawb. Ntawm no nawb, lawv cov no teb nplej ces zoo li no na. Qhov no lawm pob pem na yom. Cov nyom tes twb tawm tawm paj li no na. Ces yuav dob no los pob pem los teb pem no no na. Cov siab siab li no nce toj fab fab li no xwb. Ntawm no ces cov hmab dib na. Hmab dib ces nyuam qhuav ntev li no xwb. Nyuam qhuav ntev li no ces tus no yog kuv poj niam na, ob tug tom no ces kuv ob tug niam tais, ob tug no ces yog niam tais laus, niam tais hluas na yom. Niam tais hluas, kuv niam tais ob tug niam hluas no na. Ces peb kuj, niam tais tias laj laj dob thiab mob mob tes no ces peb tuaj pab niam tais dob ib hnub nplej no ces peb tuaj txog ntawm teb no tab niam tais tseem tuaj taw xwb ces tuaj tsis tau txog na. Ntawm no yog ntawm lub zos Roob Ko Taus na. Lub zos Roob Ko Taus ntawm no, ntawm no na. Ho kuv mus tes kuv mam mus. Ces kuv yuav npaj rov qab mus tos niam tais no na. Rov qab mus tos niam tais no ces niam tais cov tej fab luaj yuav. No na peb tab tom dob nplej na. Nej koom nrog peb dob nplej seb cov nplej no fab fab kawg cov hmab dib no na. Cov no ces yog hmab dib na. Yog txhob muaj cov hmab dib no ces tsuag xwb no, tab muaj cov hmab dib no ces tsis tsuag na, mam dob na. Mam dob no lawm puag pem roob no. Hav suab tsis hav suab ho cov xyoob cov ntoo no twb loj loj li no na. Ho ntsia qhov no lawm pem ces pom cov paj nyom tuaj sab saud kiag xwb. Teb chaws tim no mas, teb chaws tim no mas fab nroj tiag tiag na, teb chaws Roob Ko Taus no na. Teb chaws tim no ces fab nroj kawg thiab tab, av dej av tej kuj zoo tsawv thiab na. Nej cov ntxhais tseem los yuav txiv rau tim Roob Ko Taus no ces yog cov nkees nkees no ces txhob los yuav txiv tim no na. Cov nquag, cov nquag tias thiaj mam los yuav txiv tim no na, tim no ces nroj fab fab kawg na. Ho nyob rau ntawm no ces kuv ob tug niam tais na. Niam tais na, koj tuaj no koj tham hluas nraug tiag tsis mus txog tsev nqhis txiv tej tuag li. Tsis mus txog nqhis txiv mas koj mag kiag ntag. No na, dob nplej ces dob li no xwb na. Dob cov nyom no thiab. No ces nyom li nyom xwb. Niam, yog peb tej nyob tej nej teb chaws no peb tsis tau noj li. Fab li fob xwb. Kuv ces tau, tau yog peb plaub lub xyoos no tsis tau dob nplej hlo na. Hnub no ces yog txhob yog niam tais txib no ces kuv twb tsis tau dob nplej thiab os. Tab niam tais txib no ces tais tsis dhau ces hnyav hnyav tuaj no tais dob nplej. Tes lam dob, dob saib zoo cas na, kuv xav hais tias yus tsis dob tsam yus txoj Kev dob nplej nws tsis nco qab thiab no ces yuav tsum xyaum dob thiab. Niam tais, nej kuj ua liaj no tsis dob nplej, nej kuj tsis nco qab thiab cas? Tais Pab. Nab Muas twb muaj ib qho koj ua sub ni. Yus Hmoob ces yeej ua teb ces mam xyaum. Nej tsis tas xyaum, kuv mas tau ob xyoos, nyuam qhuav tau ob xyoos xwb tiag, tsis tau dob nplej lawm xwb. Ho thaum ub mas, thaum ub kuj tseem yau thiab, thaum tau ob xyoos thiab tsis tau dob xwb, ob peb hnub ob peb xyoos ntej mas yeej dob rawv hnub dob nplej xwb. Dob dob rawv mas, dob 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 rau tias yaig tag. Dawb nyob zoo na ib tsoom niam txiv phooj ywg sawv daws na. Peb dob tau txog ntawm qhov no ces kuj fab fab kawg lawm thiab. Tab tom dob rau li no, cov teb no mas, cov teb no mas yeej fab fab ib yam li no xwb na. Ntawm no lawm puag sab tod los yeej fab ib yam nkaus. Ho nyob rau ntawm no lawm pem na yom, ntawm no lawm pem los yeej fab yam no na, no na nej pom na. Cov ntsis paj nyom thiab cov ntsis nplej ces ib sib txig zog no pem xwb. Niam tais cov nplej no ces thaum lawv txawm nplej tag ces cov nyom yeej tsis tuag, cov nyom cia hlob tuaj tas cia li tawm paj li no xwb na. Fab fab kawg thiab na. Neb puas laj dob niam tais? Zoo dob yom. Tsis peb dob tsaus ntuj tsaus ntau no pem luag xwb. Peb dob puag nram qab, puag nram qab no tuaj na. Puag nram txoj kev nrad tuaj pem no na. Nrad tuaj pem no ces kuj yuav muaj li 50 kilomev na yom, 50 phiv na. Ces peb rau leej dob ib hnub ces tag npaum no xwb na, tav su no yom. Peb tuaj dob nplej ib hnub li no ces nto rau pem luag no na. Peb ua teb txog rau pem teb no lawm ces zaum no yuav tsaus ntuj na. Ua li. Tus ntawm no ces kuv niam tais na, niam tais los qhov teb ces nyob rau ntawm no los puag tid na yom. No lawm puag nram qab ke, puag nram kev nrad na, peb dob puag nram no tuaj na. Zaum no ces yuav tsaus ntuj lawm yom, yuav tsaus ntuj lawm ces peb yuav rov qab mus tsev na, yuav rov qab mus tsev ces nyob rau nram no ces yog tej roob tej hav. Nyob rau puag tim ub tim no ces yog tim peb lub zos na, peb lub zos thiab tim peb lub xav na, puag tim qhov pas tawm nyob ncho puag tid na. Txog pem tej siab no ces nyob kho siab khuav xwb ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws. Rau pem no na, tus hnav tsho poj niam no ces tus no ces kuv poj niam na, ob tug ces niam tais na, peb dob txog pem no ces peb so ib me pliag ces peb mam li ua na. Kuv ces tuaj pem no tsis muaj kaus mom ntoo ces kuv ntoo lub no xwb na. Kuv ntoo lub no xwb na. Ntoo lub no lawv khiav kawg nkaus thiab na. Niam tais lawv cov teb ces Nyuaj siab kawg fab fab heev nyob rau tom no.